Marahaba mendji wangalizi watukufu waheye Comores Actualité. Hama de namna weka ngammonao zi habari. Leo mfumne tarehi 27 yaho mwezi wa décembre, mwaha 2022. Ngasi hunu Mde ya Bambao leo de zembe za karamu za fundi watru Alharus Abubakar Ali Djae. Kao zinde zembe wekao mbaba bwana harusi, na ndoyi mbaba Kasim Abdulhamid, yafanyile turu hau beshe ya handuza bwana harusi na ndo handuza Abubakar Ali Djae. Wengi pvanu raka dja waswidi o wenyi, sha ngazihundrao ha mbaba Kasim, kawe tsi ale apvo ngadjo beshe o wenyi, sha ritsoka ndari pviri liyemba pviri mweneseni, yokana inu shuhuli, inu shuhuli, pvo nge shuhuli de ya siswambe kawaida, kawo mziono, kawo mmonao zi habari, zintsi mbe za shizungu, zintsi mbe za shikomori. Kawo hena ndzima mndru ngwelewa ukana imérité ye shuhuli. Pvo nge ka mndru nguono mbe mada zinu, mtru ramba masha Allah. Kawo ngamdjo zume mbapvi mzione ndro. Mwanao namna ikao de zafunga. Ndiya mwando. Ngapvo ya pvili, ngamdjo monesani ya raru, mana pvanu zembe pia nizo ndraru. Voilà, ndiya raru. Ndiya raru. Voilà, ngammonao zi habari. Wenge lindele turu mbaba bibi harusi, Alhaji. Alhaji Abdulhamid. Yafanyilao le turu linu fungwa bwana harusi wahahe na ndoyi Abubakar Ali Djae, voilà. Zembe ndraru. Apvo yinu. Apvo yinu. Na yinu, nele ikao de namwenesani apva apvo zo ndraru. Apvo nge ndo tsweshelezi za wala watoto ikao handza wabale zembe zinu. Niwambie ukana kaitsi nyangu. Obala mbe hama nda yinu, ondziani iho. Mana mbe ikao ngizo na nvu, mbe ikao ngazo ndo mbiyo, mbe ikao ngaziwanao. Epvo nge yadjo ka ndjema, hautawa ze riziki. Kweli mengoni mwe shuhuli ndo uzisisa, zene mbiyo sha hautawa hatwari kayiri, ezembe zinu zizingarwa, elinu hata zwasulu wenyi, kwatsina hata taabu, zidjo udhi wana watiti walo ndziani. Zidjo udhi wana watiti walo ndziani, holiho ngamdjo ukana irende hantsa pvuho, warenga mbe hama nda zinu mba tsulende zende sambiyo, riziki zindji zo parihaniha, wana watiti wo wahilwa wakoza, ikao ridjo handza ze ndrongoo izo, wandru wazizie mbapvi dingohi. Rihentsi mbapvi hale kampaka ritsonde sambiyo, no? Rizie. Ano mbe tsi mpaka mbiyo. Ani ngono namna ikao luziliyo. Zinu ngizo prêt, ngizo prêt. Kao aminu kana mutru adjamba ngundjo mbe hama nda yinu. Watoto apvaha mana watoto apvaha ngwandjo mbe nayi. Mkutsungu na ye hufa direct. Ula uvulana wa hale ula kwa utsi, sha pvanu ngwatsungu djivuriza. Wenge bahati ye indji, ngwakozao. Voilà. Ngwana mahaba zembe walo nizo, ngwana mahaba. Ngwana mahaba uwahidi. Pvo nge mmoneseni ya raru. Ya raru nda yinu. Voilà, zile zi habari. Ewa nge ika aula holiho inde ada na mila, ni nge ndjia barnamaji ya mashuhuli yahe ada ya Abu Alwadjaina na Bibi Zainabu Abdulhamid, djari mwoneseni ya ngono namna ikao ndo mazababi. Mazababi ngwao hula, wandzao zembe zinu sha madhwamana wahazo ngwaonesa ukana no, hautawa riziki, kayiri zembe zinu zitsirohe pvanu. Wala ngodjuo kana zinu zifanyilwa dépense. Wenge, tsidjabu mazababi mrenge zembe zinu mlawanizo. Mwende mzilatsa, hau zende ziuwa mndru, hau wende ikoza, holiho zinu wenyi, wende wazitsaha, ili wadje wafanye turu, wafunge bwana harusi wahao. Sha kwadja zitsaha, epvo nge wadje zirengwa zile zatabishiwa. Hauka eze, oro contrôle ke nyama pva ketsudjiba ndro. Ketsudjiba ndro, wolo trongo trongo zende sambiyo hata na uzire mahimbu. Enge wandru watrundo parce que nyama ketsudjiba. Wenge ritsaua. Watoto ri muhifadhwini. Mtsende waneze mbe zinu kasutseha hata. Randza ritsilile ze mbe izo yapvo. Ngapvo hatwari ndziro. Wenge madhwamana waheze mbe wanoisa ukana. Na mtuliliye, wenge ze mbe zinu ziwasuluhisho wenyi randzi. Odwa djuwao. Izo owenyi wadjofanya, eka ngwazimnikao ni izo mwende mwaziungwe mindru, eka ngamzirengao mwende mwazilatsi, almuradi ziwashulwe wenyi. Izo ndizo ikao, e madhwamana, haswatan apvo nge ngamwonao mbaba bibi harusi, mbaba Kasimu, tsoyi pvanu. Kawaida mbaba bibi harusi, nge pvanu, ili hau uzitunda, ulio ngodjo kana nge nudhi ima ndziro, hokaya zirentsi, dje zirengwao, watoto wala wenizo, udziro. Mbe ikao mziono, ka haina ndzima yapvo, mndru ngushangayo, ka mndru nguyangaliyo. Wange hautawa riziki, kairi, eze mbe zinu zitsirohe pvanu, zidjo enda ziwashindi, zidjo enda ziuwa mndru, zidjo henda oliho ngamdjuwao. Kapvatsi hata atsone ze mbe namna ikao ndo ziliyo, ena ndzima. Voilà, wange mazababi, ngaridjo kana nyi handza mwendese ze mbe zinu mbiyo, sha tsena, madhwamana wahazo, wotsi madhwamana ukana, wamtweni fidiya ze mbe zinu za muweni. Zo nde zadjiri. Zo nde zadjiri. Ngaridjo kana nganyina usiu mazababi, waka mzoweya ze mbiyo. Mzoweya ze mbiyo. Sha ngamdjo risamihi leo pvanu. Ziwasule wenyi, owenyi ndi wazisise. Zo nde zo subuti rwaneze. Voilà. Mashallah. Marahaba watukufu, epvange. Sikandari mwenese ni mbapvi. Tsidjwamba ishuhuli yatru kapvadja siswa mbe no. Shuhuli isiswa mbe ndraru ndjema. Mbe ndraru ndjema. Kawanyu suti nzambe ngamziono, ngamziono opvanu. Tsi mbe za shimanga, sha izo mbe, izo mbe za shingazidja. Voilà. Wange mpaka ndapvo watukufu ngaridjo onana. Wakati ka uwenyi ngwadjo wazirenge, wange wazendese ze mbiyo. Ridungane pvwadzima ndasi nanyi. Wona mna itsitsa usha itswa. Bwatro mna trawe. Ba, zinka zina utseha. Namna ipve hawezi esha itswa, mba ile wahama esa iwa mndru. Wani mi ngamihule nizo. Mi ngamihule nizo, ya marama metera ya 23 nizo. Wakati kao, wamdjuwa ukaro handu za muhara kwa hende tranga. Wange watukufu, mpaka ndapvo ze, Sikandari mwenese ni mbapvi namna ikao, nde ze mbe za karamu. Zinu zo ulawa handu za bibi harusi, zipvehwa ohandu za bwana harusi. Ehe. Pvao ziko kapvo tsena hindri, pvo kamera mba untsa shenda. Iyo yo ulawa handu za bwana harusi, djidiya, ohandu za bibi harusi. Ngaridjo mwenesa niyo, eze ntsu zidjao, inshallah. Epvange marahaba mendji.